Некӏуа зыдгъэшӏэ ты что панкейк яшӏыра? Шъуипчэдыжь шӏу! Симаз, непэрэмкӏэ сыд тыщытыр? Панкейк. Сыд хэтылъхьэтхэр, нан? Сыд хэтылъхьэтхэр? Хэтылъхьат кӏэнкӏэхэу щы. Мары мыр кӏэнкӏэ, тэрэз. Щэщыгъу, джэмышххэу плӏы. Ваниль пшӏы граммхэу. Дагъэ джэмышхыхэу плӏы. Щэ зы псышъуалъ. Хьажъыгъэхэу тӏу псышъуалъэхэу. Етӏанэ бейкинг паудер пшӏы граммхэу. Тищыӏагъ ӏэпс-корб. Уталъи тищыӏагъ. Тэрэз. Джыра япэ дэдэу сыхэтылъхьэтыр. Тары хэтлъхьэтыр. Щэщыгъури ттэкъот. Етӏанэ кӏэнкӏэхэр хэттэкъотых, хэтлъхьэтых. Етӏанэ ванильри ары. Хэттэкъот. Дагъэри хэткӏэт. Етӏанэ уталъэмкӏэ тыутэт. Джыра щэр хэткӏэт. Зэпсэури хэткӏэтых. Зы хьажъыгъэри хэттэкъот зэпсэури. Джыра зэӏещ. Зы. Шӏо зэӏэкӏэн зы хьажъыгъэхэр хэдгъэкӏухьэтых дэгъоу. Адрэ хьажъыгъэри хэтэкъу зэпсэури. Бейкинг паудерри хэтэкъу. Джырэ дэгъоу зэӏэкӏэт. Шӏо шӏо зэӏэкӏэн зы дэгъоу зэхэдгъэкӏухьат. Иӏужъуагъэ тэгъэлъэгъуи. Рахьиза? Tamam, что? Къызпыткӏурэм охътэ тӏэкӏу ехьэ хэкӏодэжьыфэнэскӏэ къыпыткӏугъэр. Хьажъыгъэрэ щэрэ хэбгъэхьат иӏужъуагъэм и фэдиз къэхъунэу. Къызпыткӏурэм щыщыхэ хэкӏодэжьы. Джыра дгъэжъэт. Джырэ жапхъэр угъэплъынзы, шӏо дэдэ умыгъэплъэу гъэжъэт. Арти шъуенэхэр къыздэжъугъэӏэпӏэх. Къащык къэущтэнзы, зы къащык фэдиз ипкӏэт жапхъэм. Тӏэкӏурэ упэплъэт къэжъэфэнэскӏэ. Тышъутэ къэхъугъэм ыушӏэт, жьыбгъэ цӏыкӏухэр зэӏеуцоу къызтэджырэм зэпыбгъэзэн фай. Арти джы мыщ пхъэ къэущтэт паӏоу зэпыбгъэзэшъунэу. Дэхабзэу къэхъугъ. Жъоуи къэхъу. Адрабгъури къызжэкӏэ джэмышх. Пхъэ пӏаӏэмкӏэ къипхыжьыт. ӏэпс пӏаӏэм къиплъхьат. Уфаемэ мебел тебгъэтӏэтӏат, уфаемэ шоколадэ тепфыхьат, уфаемэ изакъоу ушкыт. Мары, шъуеблагъ. Зым шоколадэ тефыхьагъ, зым мебел тефыхьагъ, мыдрэм зыци тефыхьагъэп. Хэти анахь шӏу ылъэгъурэр ишкыт. Симаз, тары о анахь шӏу ылъэгъурэр? Шоколадэра, мебелра, амырэу зыци зытемыфыхьагъэра? Тары? Зыци зытемыфыхьагъэра? Шъуеблагъ.